Dan kada je rođen Magic. U svom debitantskom srednjoškolskom meču protiv vršnjaka iz srednje škole Jackson Parkside, 16-godišnji Irvin Johnson oduševio je publiku, i to igrajući na pozicijama beka, krila i centra. Na kraju susreta u kojem su navijači sa nevericom gledali bravure mladog Johnsona, on je imao učinak od 36 poena, 18 skokova i 16 asistencija. Odmah pošto je susret završen, glavni trener Jackson Parkside srednje škole prišao je Georgeu Foxu, treneru Johnsonove srednje škole, i obratio mu se. Imaš klinca koji će sve zaludeti. Jednog dana bit će najbolji igrač sveta. U toj potpunoj ludnici koja je nastala zbog mladog Irvina, jedan novinar iz Lansinga, imenom i prezimenom Freddie Stabley, verovao je da Johnson ima sve što je potrebno da postane velika košarkaška zvezda, osim zvučnog nadimka, pa je rešio da to u sutrašnjim novinama promeni. Razmišljao je koji bi nadimak najviše odgovarao onome što je video na parketu od Irvina Johnsona i posle kraćeg vremena odlučio da igru mladog Johnsona najbolje opisuje nadimak Magic. Osvanulo je Magic u novinama uz moje ime. Zvučalo je dobro, atraktivno, ali bilo je i pomalo smešno. Klinac od 16 godina, pa Magic. Osjećao sam se nelagodno prema saigračima. Podsjetio se mnogo godina kasnije Irvin Magic Johnson, dana kada je dobio nadimak po kome će ga kasnije upoznati cela planeta. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share, subscribe.